Nutaarsiassaqartitsivimmi suleqaterput Anton Gundersen Lind OL-eqataasussarlu Martin Møller unammersuarnissamut piareerput. Er du klar til OL? Det kan jeg tro. Tre, to, en, go! Takusinnaasatsitut Martin Møller aallaannarlutik siuapallappoq. OL-eriarnissaminummi sungiusarluarsimavoq. Ja, jeg har arbejdet mere med mentale sider end sidste gang, det har jeg helt klart. Timikkut sungiusarneq piinnarnagu qamuuna piareersimanissaq sungiusarneruara. Suleqatitta OL-eriaqataasussallu unamminerat uterfigeqqissavarput. Martin Møllerilli sungiusarsimanera anguniagaalu ujakkaarusaajutaa paasinialaariartigit. Målet er at være lige så god, eller måske endda lidt bedre end sidste gang. Kingullermisut angusaqarnissara immaqaluunniit pitsaanerulaartumik angusaqarnissara anguniarpara. Taamanimi 50 kilometereeratta 45-nngorpunga. Nunani allani sisorartartut OL-eriaqataanissamut unammersuartarput allarpassuarnillu tatineqarsinnaasarlutik Martin Møllerilu taakkununnga sanilliullugu allaanerusumik atugaqarpoq. Jeg har jo også mere tid til mig selv, føler jeg. Mere min egen træner, min egen manager. Imminut piffissaqarfiginerusutut misigivunga. Imminut sungiusartarpunga, imminullu manageriullunga. Kiisalu ujaminnannissannut ilungersortariaqanngilanga, soorlu nunani allani taama piumaffigineqartartut. Qanoq angalanissara suullu unammiartorfigerusunnerlugit nammineq aalajangersinnaavakka. Tassa ujakkaartartutut ingerlanera nammineq aqussinnaagakku pitsaaqutigaa. Nuummi piffissami kingullermi aputikisaarnera uniffiginagu Martin Møllerip sungiusarnini ingerlalluaannarpaa. OL-eriarnissaminullu ernumassuteqanngilaq. Hvad, hvis jeg er i fysisk form, når jeg tager afsted herfra? Timikkut sungiusarsimanera aqaguagunnguaq aallarnissannut piareersimappat ajornavianngilaq. Martin Møllerip OL-imut peqataanissani naggataajussanngatippaa, taamaammallu OL-imut maanna peqataanissani pingaaruteqartippaa. Og det betyder rigtig meget. Jeg har trænet rigtig meget op til det, så det er en stor lettelse. Sådan. Isumaqartorujussuuvoq. Tungaanut sungiusarsuartarnikuuvunga, taamaattumik piffissaqarluarlunga OL-imut anngunnera oqiliallaataavoq. Unammeqataanissaralu qilanaaraara. Unamminerit kingulliussava? Aap, taama naatsorsuutigaara, tassa OL, VM allallu. Maanna misigisimavunga angorusutakka angullugit. Tre, to, en, go! Unammineq neriorsuutigisarput uterfigeqqilaariartigu. Takisuumut unamminerunngilaq naatsorsuutigisatsitullu Martin Møller ajugaavoq. Ej, det kan jo ikke matches mod mig. Uanga unammillertussatut tulluanngilanga. Piaaralutimmiuna arriitsumik ujakkaartutit.